Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer nees e klengen Artikel aus dem Wikipedia, an zwar iwwer de Sigmund Freud. De Sigmund Freud, gebuer als Sigismund Schlomo Freud de sechste Mee 1856 zu Freiberg a Mieren a gestuerwen den 23 September 1939 zu London, war en éisträicheschen Dokter a Psycholog an de Grënner vun der Psychoanalys. Voilà. Dann hu mer hei nach um Spaweck. Net ganz vill. Spaweck ass en anert Wuert fir Internet. An das ass also kee ganz groussen Artikel. Wat steet dann nach hei riets? Ja. Also hei, dat ass eng Foto, de Gebuertsnumm. Gebuer de sechste Mee 1856, gestuerwen den 23 September 1939 zu London, Nationalitéit Éisträich-Ungarn, Däitscht Räich, 33 bis 45, a Vereenegt Kinnekräich, Educatioun, Universitéit Wien, dat ass Wien, he, net Wien, Wien, an dann Aktivitéit, Psychoanalytiker, Neurolog, Essayist, Member vu Royal Society a Famill, Kanner, den Ernst Ludwig Freud. Sou, nach eng schéi Foto, e Gruppebild vun 1909 virun der Clark University, Universitéit. Viischt Rei, also dat ass déi ënnescht Rei, vu lénks no riets, also dat ass de Sigmund Freud, de Granville Stanley Hall, C.G. Jung, an dann déi hënnescht Rei, hënnescht Rei, dat ass hei, also nach eng Kéier viischt Rei, hënnescht Rei, dat ass den Abraham A. Brill, Ernest Jones an de Sandor Ferenczi. Voilà, léif Leit, Lëtzebuerger Wikipedia kann ech ëmmer nëmme recommandéieren. Sou. Wëllkomm op der Wikipedia a Lëtzebuerger Sprooch. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.